بسم الله الرحمن الرحيم. ما من عبد يعيب على أخيه ذنبا إلا ويبتلى به. Шен бусалба вешера цхьа гӀалат делча, цунах кхаьрдаш верг, и гӀалат шегара, и къа шегара даларца зуьйр ву иза. وإذا بلغك عن فلان سيئة, нагахь санна хьайн бусалба вешера цхьа гӀалат даьллера аьлла хьайга кхачахь, فقل, ахьа алалахь: غفر الله لنا وله, Дала къинхетам бойла вайх, цунах. ولا تراقب الناس ولا تتبع عثراتهم. Нахана тӀаьхьавалале, церан гӀалаташ, церан къинош гучудаха гӀерташ ма лелахь. ولا تكشف سترهم ولا تتجسس عليهم. Дала церан къинош хьулдеш тӀетесна долу пардо хьалаайдан ма гӀерта. اشتغل بنفسك وأصلح عيوبك. Хьо хьайн дегӀе верзе, хьайн къиной ойла е, хьайн къинош нисделахь. فسوف تسأل عن نفسك لا عن غيرك. Къематдийнахь Дала хьайн къинойх лаьцна хоттур ду хьоьга, нехан гӀалаташ, къинойх лаьцна хьоьга хоттур дац хьуна. وقل للشامتين, нахах кхаьрдачаьрга олу-кх: صبرا, собаре хила, сиха ма лолаш, فإن نوائب الدنيا تدور, дуьненан белхаш хьийзина ду шуна. ولا تسخر من فلان, тӀаккха цхьа ден кӀант Дела реза воцу некъа тӀехь вара алий, цу дех ма кхардалахь, я цхьана ненан йоӀ Дела реза воцу новкъа тӀехь яра алий, цу ненах ма кхардалахь, хьуна ма ца хаьа и доьзал кхиа баргахь, уьш нийса новкъа тӀе бахаргахь цара мел къа хьегна. ألا تعلم أن ابن نوح في النار؟ Нухь ша пайхамар воллушехь цуьнан кӀант, цо шен деца пайхамарца иман ца дилар бахьана долуш цӀергахь вуй хьуна ца хаьа, иштта ИбрахӀим-пайхамар да цӀерга ваханий хьуна ца хаьа, цара иман ца дилар бахьана долуш. أنت اليوم صالح, тахана Делан дика лай хила тарлуш ду хьо, وغدا ربما يختم لك بخاتمة السيئة, тӀаккха кхана хьан Далла дуьхьал вахар, хьан дӀакхалхар Дела реза воцучу агӀор хила йиш йолуш ду хьуна. Ткъа дегнаш Делан керахь ду хьуна, шена луучу хенахь цо хийца а ма хуьйцу уьш. إذا ساءك من أحد منهم فقل الحمد لله. Нагахь санна хьайн бусалба вежаршкара хьуна ледарло, цаьргара къинош дуьйлуш хьаьнгахь, ахьа алахь: الحمد لله, Далла хастам бу-кх, цу къиношца со ца зийна. وقل رب أصلحهم وثبتنا, я АллахӀ, уьш нийса новкъа тӀе бахалахь, тхо нийса новкъа тӀехь совцаделахь, алий, доӀа делахь. لا تسبوا أصحاب المعاصي ولا تحتقروهم. Къинош дуьйлура алий, бусалба нах лахара ма хеталаш, царна кхиссарш ма елаш. فإنما نحيا بستر الله. ТӀаккха вай Дала вай къинош хьулдар бахьана долуш денделла ма ду вай. ولو كشف الله عنا ستره لفضحنا. Дала вай къинош хьулдеш тӀетесна долу пардо дӀаайдича, вай аьрчо гучуер ма яра. ولا تغتروا بكثرة الصيام والصلاة. Ламазаш, марханаш шайн дукха дара алий, царах Ӏеха ма ло. فلا تدري من يكون إلى الله أقرب. Хьуна ма ца хаьа тӀаккха Далла гергахь мила ву. انصح ولا تفضح. Диканиг де алалахь, Ӏиттарш еш ма хилалахь. ولا تغتر ولا تسخر. Хьайн Ӏамалах Ӏеха ма лолахь, нахах кхаьрдаш ма хилалахь. فالأيام تتقلب كما هو القلوب. ТӀаккха дегнаш ма гӀийцадалара денош.